Голема е вручина и тропска. Затоа га чекамо тропикот да дојде и аш малце да каже еден вид за вице Швиц. Бидете со нас. Дошли смо до Жулет из Тропико Бенд. Здраво, здраво. Жулет, лепо си рекол. Лепо, сад сам погоди. Како си да подичу? Конечно почна свирка. Почна свирка, спремо се за наступ. Мало е касно кренуло наступи од 15 до 2. Мислили сме да ќе ранее, али... Али сад е така. Нема да те задржавам, само ти спичаш еден вид за вице Швиц. Ајде да пробам. Стидим се, како се каже кој вас? Срамим се. Срамим се много, ајде да пробам. Каже овако, долази муж кући, пијан, мртав, у оделу, све са пословног ручка, цео, повраќан и звони на врат. Отвара жена, каже, јао, каже, Зоране, опет си, каже, пио, гледао, не, стани да ти објасним, полако. Nisam ja, ma šta kaže, nisi ti non-stop, neki izgovori non-stop, nisam ja, opet ćeš nešto da mi pričaš glupo, ulazi unutra, stani, kaže, polako, kaže, šta je bilo? Ja, kaže, izlazim iz kafane normalno, kuća lepo i neka budala se napila i kako, bej, povrati u mene. Ima, ajde, kaže, on me laže 100 puta, mi pričaš nešto. I on, evo, gledaj, kaže, dao mi je pare, kaže, za hemijsko čišćenje i vadi ovako, kaže, dao mi je, kaže, 10 eura za hemijsko čišćenje. Ona kaže, vidi, on 20 drži. Što lažeš, bre, kaže, te, vidiš da je 20, nije 10. Čekaj da ti objasnim, posle mi se usru i ugađu. Žile, hvala, vidimo se. Nema na čemu. Hvala, čao.